Kommuneqarfik Sermersooq aappaagumut 45 million koruuninik amerlanerusunik pilliuteqartussanngornera erloqinartutut nalilerneqarpoq. Erloqinarpoq, kisianni allatut ajornaqaaq, amerlanerussuteqartut aalajangereeraat allanngortissinnaanngilarput, sunniisinnaanerput tamaat atoraluarparput. Aningaasaqarniarnerput erloqinartorujorujussuuvoq. Maannalu Kommuneqarfik Sermersooq kommunini piitsuunerpaanngortoq Inuit Ataqatigiit sinnerlugu kommunalbestyrelsimi ilaasortaq Mille Søvndal Pedersen naliliivoq. Imatullu Radioavisimut allappoq. Tunngavilersorluagaanngitsumik matoqqasumillu periuseqarnikkut kommunitsinni innuttaasut 45 millionit koruuninik akiliinerusariaqalerneri soorunami ajuusaarutigaarput. Uanga isuma ikkappallaarsoriva. Kommunalbestyrelsimi illuatungiliuttut pilliutissat aamma amerlavallaarsoraat. Siumut gruppiminngaanniit siunnersuutiginikuuarput akileraarutip 1 procentiata missaa, tassalu 30, 35 millionit tungaanoorpoq taanna. Tassa taanna kommunip nammassinnaassagaa isumaqarnikuuvugut. Nalimmassaagallarnissamut aningaasat 2015-imi pilliutigineqartussat piareersimaffiginiarlugit Kommuneqarfik Sermersuumi 2014-imi soraarsitsisoqareerpoq. Taamaammat sulinerput nangiinnassavarput sipaarniarfissanillu nutaanik ujaasinata. Maanna Kommuneqarfik Sermersooq kommunini piitsuunerpaanngorpoq. Naalakkersuisut politikkiminnik nunatsinni sanngiinnerpaatut inissisimasut eqqorpaat. Kommuneqarfik Sermersuup aningaasameerneranut kommunimi aqutsisut aamma nammineq pisooqataasut Siumut sinnerlugu kommunalbestyrelsimi ilaasortaq isumaqarpoq. Nalimmassaaneq ukioq manna assut annernarpoq. Pissutigalugu ilaatigut kommunip aningaasanik aqutsinerlummat. Oqinneqarsuusimassagaluarpoq, aningaasaqarneq iluamik kommunimi ingerlasimasuuppat, taava sinerissamut pilliuteqarnissarput annernannginnerusimassagaluarpoq.